tamung panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia, Francis and Marlene Nagayo, Joel Malit, Mon and Julie Bituin, Lian and Chris Gibson, Kier and Simon Bituin, Lydia Tayag, Jane Caborata, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Aurea Kayanan, Sean, Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, Jeronimo Junior, Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Safanta, Edgara Gatus, Avelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Bituin, Mark, Gian, Sky Bituin, JJ, Charmaine, Emmanuel Bituin, Angelica, Agnes, Raymond Pabustan, Ronald, Rolando, Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Cordon, Rodi and Estela, Winifrida Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Kennard and Anna King, Joshua Chea, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Dominador and Say De Leon, Marilu and Rex Resplendor, Eric Deutsch, Gualberto and Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Besconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Angela Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Vernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Levria, Beth, Bay and June David, Arlene, Nelson and Randy David, Lucy and Betty Danganan, Otis, Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Adolfo Garcia, Monri and Marijo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Rima, Iza, Iris, Mercin, Maria Jean Canlas, Pasencia Sanchez and family, Eileen Mañalac, Ranidel Sanchez, George Pineda, Danganan, Teñoso family, Merly Cuenca, Resting Susan Cuenca, Cuenca family, Biletas, Pineda and Santiago family. Para king birthday da ri Luz Biminda Albito, Trixine Molly Colera, Carl Enzo Kayanan, Priscilla Campos, George Pineda, Bea Pascua, Len Manlapas, Elvira Bernaldez, Walter Navarro, Benjamin Escasinas, Eloisa Duque, Maria Althea Manifor, Ryan Santiago. Para king makasubaring kayaduanan da ri Rodriguez family, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Roslyn May Bituin, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Leonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Shian, Carlen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Shane Layug, Arcel and Shangela Gilas, Joan Dizon, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jesseline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerard and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simona Tan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Eliza and Brian Datu, Maria Aurora Yuzon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justine Inco, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Donald, and Elisa de Meza, JP and Joan de Meza, Agnes, David, Pedro, Salvador, Feliza, Isaias, Concordia, Cornelia, Ruth Ann Inco, Estela Maria Ocampo, Vivian Lapira, Boyet, Rexen and Roderick David, Annie Bichelle Santiago, Ralph, Hazel, John Romel, April, Rodenel, Carlota, Raymar, and Maria Laika Manlutak, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Nova, Niel, Nicole, and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Karen, Juliana, Aaron, and Allen Pineda, Roydor Yabut, Eddie and Betty Ong, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Rito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlen Claire Sikat, Franz Haldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou and Ethan, Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Paul Lenny Gosum and family, Chloe and Cassie Mahia, Annie, Michelle Santiago, Rayleigh Nulud, Tracy, Ariana. Para king malagwang kapaldanan da ri Bisel Borlongan, Diosdado Sason, Beng Leonardo, Mario Aguilar, Nora Manlulu, Charm Rodriguez, Jesse Rodriguez Sr., Sammy Soriano, Magdalena Dalit, Raul Manialak, Sian Carlo Bautista, Dionisio Cuenco, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Pagintu, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Jaime, John John, and Clarice David, Jotan Tengco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pakatkatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Narita and Ermi Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Jonalyn Regala, Gabriel Ragonesi, Victor Manabat, Rita Chonco, Narita and Hermie Canco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lucina Taruk, Ruperto Pontanos Jr., Marsing Lagman, Gianna Canlas, Bisel Borlongan, Daniel, Angel, and Cherry and Christian Taruk, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estelita Soriano, Georgiano Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert Dabig, Joel Tubig, Ines Gosum, Cyril Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Jose Naku, Miniela Isria Danganan, Dale Vilielas, Kagawad Raulito Manyalak, Raymundo Sunglao, Rengto Gosum Sr., Francis Gilbert Mahia, Paquito Kayanan, Ofelia Mendoza, Risa Lapada. Para king kapayapan ding kaladua da ri Corazon, Belen, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Benicio, Teresa, Ana, Alfredo, Bonifacia, Modesto, Domingo Canlas, Dominic Tixon, Martin Lim Sr., Rita, Manuel, Roland, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Felicidad, Eduardo, Delfin, Carlos, Beatriz, Maria, Erlinda, Florencio, Sheila, Virginia, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarwin, Rianto, Vicente, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Genaro, Eulalia, Macaria, Remedios, Rosario, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Sr. and Jr., Crescente, Feliciano, Elena, Virginia, Jeremias, Mario, Demetrio, Ferlita, Emelita, Jenny Bell, Conrado Sr. and Jr., Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Lydia, Raymundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Rahul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Enaro, Valentino, Jonathan, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Euloio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Annie, John King, Milagros, Catalina, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Boy, Corning, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agripino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maca, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Haisea Drens, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rapi, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Obstin, Juan, Dominga, Tarcisio, Renato, Marilyn, Michael Tim, Patricio, Sergio, Flor, Alejandre, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jenaline, Baby Clark, Trinidad, Roberto, Rogelio, Juana, Pedro, Regina, Rogelio, Jesus, Carmen, Ledelia, Antonio, Sardonica, Vicente, Juliana, Fernando, Prince Noah, Alexander Felix Arnold, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Corella Marisol, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, Jose, Perlita, Feliciano, Fermina, Serafia Salonga, Lorenza, Librada, Corazon, Pablo, Arsenio, Maximina, Pastor, Felicidad, Sinaida, Bembot, Vicente, Macario, Lucia, Pablo, Faustino Roque, Rodolfo, Alvira, Ansus, Eli, Melvin, Honorio, Gregoria, Lorenzo, Jose, Consolacion, Santiago, Rosa, Eladio, Eduardo, Amelia, David, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ban kanita karapat-dapat tang magmasusi karing banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Ginu, ike ing malalam a danum, danuman at matabang gabun a babie, labis-labis a bunga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, migit kang e palak pakayak king gagalo nang danum ning sibul ning Bethzatha. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ike ing danum a babie kapaldanan, nuka man karin miras. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kekeng pamangiling king Kuaresma, isadya na ke sana king pamikiyagu mi king misteryo ning Paskua, at mipasyag king kekang kaligtasan, kambe ning maligayang kapurian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Binalik na ku niting tau ketang pasbul dalan a palub king templo. Ikit ku karin king ating danum a mamagus ibat king sibul lalam ning pasbul dalan papunta king dane aslagan, nung nu ya makayarap ing templo. Manibat ing agus king dane mauli nang dake ning templo, lagpus king dane nang mauli ning altar. Kaybat na nita, linwal na ku niting lalaki king pasbul dalan dane norte, at linibut ketang pasbul dalan a makayarap king aslagan. Karin ating metung a sibul a mamagus, manibat ketang dane mauli ning pasbul dalan. Tinaglus kami ketang dane aslagan. At ketang panyukad a tatalnan na, sinukad yang 5 dalan at 60 yarda papunta aslagan. Kaybat na nita, dinulung kami king danum a anggang bukung-bukung king lalam. Sinukad yang pasibayu 5 dalan at 60 yarda, at angga na karing tudku ing danum. Sinukad ne namang 5 dalan at 60 yardang pababa, at angga na king awakan ku ing danum. Sinukad ya pang 5 dalan 60 yarda, at milalu na king kalalam ing danum, at e na ku makadalakit, nung e na mu king kapamilatan ning pamangawe. Ngana kanaku, Anak ning tau, pakatandanan mu iti. Kaybat na nita, binalik na ku king pampang ning ilug, at inyang miras na ku karin, ikit ku la ring dakal a tanaman king misusumangid ning pampang. Ngana kanaku, Mamagus ing danum iti papunta king dane aslagan, angga iti papunta king dane aslagan ning dagat a mete. Milako na kanita kalat ing dagat a mete. Milako na kanita ing danum karas na king dagat a mete. Numang lugal, miras ing agus, mika miyayaliwang uring animal at asan, uling milako na ing kalat ning danum. Ilako na ning agus ing kalat na ning danum ning dagat a mete, at numan miras mika ating bie. Tumubu la king mingatba nang pampang ding miyayaliwang tanaman a mamunga. E la malanat a bulung, at e la milako bunga. E tuknang ing karelang pamamunga, uling magus karela ing danum a manibat king templo. Maging pamangan la ding bunga ra, at maging panulu la ring bulung da karing masakit. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, Ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ulitan taya pu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu. Libutad namu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Dios ya ing santungan tamu at sikanan, makasadya yang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e tamu sukat mitatakutan, agyang ding bunduk manabu la man king kalalaman lalaman. Pakibat pu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ating ilug a mamagus, babie tula king siudad ning Dios, king banal a tuknangan. Inya e ya masintang king kapilan pa man, sakorawan ne ning Dios, panyatang ning abak a maranun. Pakibat pu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Meko keni, pagumasdan yu ring dapat ning Ginu, makapagmulala ing depat na keti king yatu. Pakibat pu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Sabi kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu, ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, mekipapiesta la ring Judio at minta ya Jerusalem i Jesus, karen lele ning pasbul ding tupa. Ating sibul a king salitang Hebreo, mayayaus yang Betzata. Atin yang limang balkon. Dakal lang makakerang masakit kareting balkon, bulag, pile, at paralitiko. Panenayan dang galo ing danum, uling ating oras a ing metung anghel na ning Ginu, durulung ya at gagalo ning danum. Ing mumunang midulung kaybat nang megalo ning danum, kumayap ya king nanumang sakit a panandaman na. Karin ating metung a lalaking 38 banuang masakit. Ikit neng Jesus at balu na king maluat neng masakit iting lalaki. Kitnan ne, "Bisa kang kumayap?" Mekibat king lalaki, "Ginu, ala pung midala kanaku king sibul potang gagalo ing danum at kabang papunta ku pa mu karin, atin nang mekadulung makauna kanaku." Nganang Jesus keya, "Talakad ka, ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka." Kanita mu rin kinayap ya ing lalaki. Binuat ne ing pagkeran na at linakad ya. Aldo ning Sabat kanita, inya sinabi ra ring Judio king lalaking kinayap, "Aldo ning Sabat ngeni, at labag king kautusan ing ibuat me ing pagkeran mu." Dapot pekibat na karela, "Ing taung pepakayap kanaku, ing sinabi kanakung, 'Ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka.'" Kitnan de, "Ninu ing taung sinabi keka king ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka?" Dapot e na balu nung ninu itang pepakayap keya, uling meko ne i Jesus at uling dakal a tau king lugal a ita. Kaybat na nita, atagpuan neng Jesus king templo at sinabi na keya, "Lawan mu, mayap na ka. E na ka mikakasalang pasibayu, magkang lalu pang marawak ing dugpa keka." Meko ya ing lalaki at sinabi na karing Judio king ing pepakayap keya i Jesus. Uli na niti, pegumpisan deng ligalig ding Judio i Jesus, uling depat ne iti king aldo ning Sabat. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pota pung atin tamung panandaman sakit, nukarin tamu maralas mumunta? King doktor, pa-check up, palawe, manyad nung nanung buri dang gawan tamu, ban kanita mapaldan tamu, kumayap tamu. Lalung-lalu na pu, king panaun ning pandemya, manguku ka mu, sisipun ka mu, agad-agad buri mu milako. Uling ngeni sisipun ka mu, manguku kang bagya, iwasan da ka. E, tanu man pu asisireng tau, uli na ning symptoms la ring COVID. Simapin pu, ditak-ditak, lalagpas tana king pandemya. Misan kanu reni pung limang mibabarkadang pari, apisabi dang magpa-check up la king doktor. At ngana pu, kayari dang migpa-check up, mipagkumpara lang resulta ring check up. Ing metung ngana, "O ini, honor roll ku, matas ngan ing sugar, ing presyon, cholesterol, uric acid. Ay, Ginu ku, sabi na ning doktor, iwasan ku pa ing makanining pamangan, iwasan ku pa ing makanining pamangan, iwasan ku pa ing makanining pamangan." Migsalita ya pu ing metung, "Ay, balamu yaku, ing keka pin iwasan mu mu e. O talagang yaku, bawal kung mangan makanini, bawal kung mangan makanyan, bawal kung makanini," uli na ning resulta ning check up. Migsalita ya pu ining metung dang kayabe pang pari, ngana, "Salamat kayu. Sasabian da pa reng doktor kekayung iwasan mu yan, e ka mamangan makanyan, kesa naman king sabian da kekayung, 'Among, kanan yu ne ing buri yung kanan. Kanan yu ne ing buri yung kanan.'" Palage ku pu, agyang ikayu, e yu buring sabian ning doktor kekayung, "Kanan mu ne ing buri mung kanan." Pota pu mumunta ta king doktor, mekad, pakiramdaman ta la. Siguro, pakiramdaman mu lang 1 month. Kayari nang pabulan, o ala man king pabulan, ya na naman. Itang pamangan a iwasan mu, kayari ning pabulan, ya na naman. Itang nung nukarin pamangan, nung nukarin bawal keka, nanung sabian tamu, "Ay, fiesta naman, e naman aldo-aldo fiesta, ngeni mu ini," nga mung agad. "Ay, birthday na ning anak ku, o ngeni mu naman ing birthday ning anak ku, ngeni mu ini." Ay, ito ini pa ing sabian tamu. Atin namang panulu. Nya, agyang makabawal, kanan mu. Nya pin ing minsan, makukonsumi la reng doktor kekatamu. Bakit? Mumunta ta karela ban pasaup, ban mipaldan. Ngening atin lang yutus kekatamu, e ta no man pakiramdaman. E ta no man pamintuan. Potang magagrabi tamu, ila pasibayu ring kekatamung babalikan. Ing kekatamu beng ebanghelyo, 38 years neng masakit, pakakera, ikit ne ning Ginu. At ngana ning ebanghelyo, balu na ning Ginung masakit ya. Uling deng masakit ilang atyu karin. Pero lawen yu pu, kitnangan ne pa ning Apung Ginu. Kitnangan neng Jesus. Bisa kang kumayap? Panatural. Bisa ya rugung kumayap, 38 years ne ku rugung magkakasakit. Kukutang pa ba ita? Pero kaluguran kapatad, nung lawen me, ing Ginu e na pamilit. Ing Ginu atyu kekatamu nung bisa tang kumayap o ali. E tamu pu pipisabian keti ing pisikal a sakit. Uling ating mas malalam a sakit kesa king pisikal a pamikakatawan. Ya pin ing sakit ning kasalanan. Sakit ning kaladua tamu. Mekaduyan mu naman ing kukutang na ning Ginu kekatamu. Buri yu la namang mipaldan ding kaladua yu? Ing pakibat tamu, kalupa na nining lalaki, "O Ginu, bisa keng mipaldan." At nanu pung bibie na ning Santa Iglesia kekatamu, ban mipaldan la ring kekatamung kaladua, ring kekatang konsyensya? Mangumpisal. Confession. Di-discuss mi ya pu ing sakramento ning kumpisal kareni pung estudyante kung seminarista. At metung pu kareng apisabi mi, potang mangumpisal, atin yang bie penance ing pari na dapat mung gawan. Wa, nakasaguli, ay, mangadi kang Ibpa mi, mangadi kang Bapu Maria, mangadi kang makanyan, makanyan, mangadi ka mu e, kasimpli na, agawa mu. Ono mong ing sinabi na ning pari, at palage ku sasabian na naman kekatamu ngan, e na ka maglaram, e na ka magtsismis. Ilako mu neng bisyu mu. Ilako mu neng alak, sigarilyu. Ilako mu neng dewakan mu. See? Mengari mu namang doktor. Mumunta tamu king pari ban mangumpisal, ban mipaldan ing kekatamung konsyensya, kaladua. Pero potang sabian na na katamu nang sukat tang gawan, ing minsan, e tamu naman gagawan. E tamu naman makiramdam. Simap na mu ining lalaki, ngana, "Tikdo ka, ibuat mu ing pagkeran mu. Talakad ka, ibuat mu ing pagkeran, lumakad na ka." O iting pepagawa na at gewa na at memintu ya iting lalaki. At anyang mikit la king templo, ngana ning Ginu, "O, lawen mu, mayap na ka. E na ka mikakasalang pasibayu. Uli nung ali, mas marawak pa ing dugpa keka." Kapatad, e wari yu, yan mu naman ing daramdaman tamu potang mangumpisal tamu. Go in peace, sin no more. Mamintu tamu, makiramdam tamu. Pota kasi, nung isundu tamu pa ing pamikasala tamu, e ta na pin kinayap, mas lalu pang grabe ing malyari kekatamu. Kaniting panaun na pu ning Kuaresma, o yan ing paganaka na kekatamu ning pamamasa ngeni. Kalupa nung bisa tang mipaldan pisikal, pakiramdaman at pamintuan ding doktor. Pakiramdaman at pamintuan ing sasabian na ning amanu ning Ginu. Lumakad na ka, ibat me ing pagkeran mu, at e na ka mikakasalang pasibayu. Amen. Kaluguran, balu ta ngan nung ing alang danum ing bie maging posible, kapamilatan ning danum ning binyag, maging templo na katamu ning Espiritu Santo. Manalangin ta keya para karing sabla tang pamangailangan. At nga tamung manalangin, Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para king Iglesia Katolika, pasiknangan ne sa ning Espiritu at magdala yang dibinung bie karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karing ministru ning Santa Iglesia, kapamilatan ning karelang alimbawa, a yagyagdosan na ring tau king metung a malalam a bie espiritual. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itagtag mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karetang e mabibie king espiritu, akua ra sanang akit ing kakaluluan da king bie espiritual, at lumapit la king Espiritu ning Dios, ban apaunlad da ing bie ning karelang kaladua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itagtag mu kekami ing danum ning grasya mu. Para kekatang ngan, arinan ta sanang pansin ing itamu ring mabie templo ning Banal a Espiritu, at matampa tang isane king bie ing kekatang pangabinyag. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itagtag mu kekami ing danum ning grasya mu. Ibpa mi, bait ke keka anting Anak mu, kapamilatan ning danum at ning Espiritu Santo, sumulung ke sana king kekaming kasalpantayanan, at aibie mi keka ing kapurian at ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming milalang, maging pamanganu sana ning bie ming alang angga ring regalu mung tinape at alak, a pasigan kekami keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maulagang panaun ning grasya, ing regalu mu king pamilya ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya. Lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Dala mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, ngeni maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ipanalangin mu, ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pambilug a lagpang king kaburian mu. Ika mabie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad da ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ak matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, linisan da ke sana at bayuan ding banal mung sakramento, idala ra naman sana kekaming saup mu at yatad da kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, makiramdam at mamintu king Ginu. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan.